Azul fell-awen, ansuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ gratin n lbaṭaṭa akked sselq au béchamel. Aql-i ad theggimt, heggaɣ-d arḍel lbaṭaṭa yeqlin en petits morceaux, en petits dés. Yiwet n tmeqqunt n sselq ad tesfurreḍ, ad teẓmiḍ mbeɛd. Snat n tebwaḍin n ṭun, n zzit, yakk la béchamel. La béchamel-agi, uqmeɣ deg-s nnefs n ritla uyefk, nnefs n ritla uyefk. Rniɣ-as snat n Jumbo. Mbeɛd ad kent-uqmeɣ le lien n Jumbo ddaw la vidéo. Yakk uqmeɣ-as 100 grammes ufermaǧ. Afermaǧ, même la béchamel, ad wen-uqmeɣ le lien-nni-ines amek i tt-uqmeɣ. Acu kan, taki rniɣ-as Jumbo, rniɣ-as sin, rniɣ-as 100 grammes ufermaǧ, yakk tlata tfednin n ticcert. Wwent en même temps. Timezwura, ma tesmireḍ akken ayefk. Voilà. Ad d-bduɣ anexluḍ-nni-inu. Ad d-ddmeɣ ɣer daki sselq. Yesseww akken. Ad as-rnuɣ ṭun. Zzit. Ad xelḍeɣ yakk akka. Ça va changer le goût. Ad ibeddel bnadem akka. Ad icečč sselq daɣen i warrac d imeqqranen. Ad ibeddel bnadem cwiṭ akka. Ad as-rnuɣ cwiṭ la béchamel-nni. Tuqmeḍ kan cwiṭ akken ad yellexs. Ad yellexs, ad tzemreḍ ad tselḥuḍ s ufran n lbaṭaṭa. Voilà. Akka. Txelḍeḍ yakk akka. Atan tura yexleḍ yakk akka kiwa. Voilà. Ad ddmeɣ amul. Ad ddmeɣ akka. Ad zwireɣ deg-s lbaṭaṭa. Akka. Voilà. Ad s-d-rnuɣ sselq. Ad t-sselḥuɣ yakk sufella. Ilaq ad tɣum yakk lbaṭaṭa yakk i sselq. Voilà. C'est un gratin très bon. Bnin aṭas. Akka. Lbaṭaṭa ilaq ad tɣum yakk sselq akkak. Tura mi ṭaliɣ yakk wahi, sselq-nni, tura ad s-d-smireɣ la béchamel i d-yeggran. Voilà, akka. Ad tesselḥuḍ yakk akkaki. Ad tesselḥuḍ yakk, ad tardeḍ amek ad teskecmeḍ cwiṭaḥ akka. Akken ad yekcem ar lbaṭaṭa. Ad tekcem la béchamel. Voilà. Ad tekcem. Ad teww ula d nettat deg-s. Voilà. Ad ternuḍ ad tezzuzreḍ afermaǧ sufella. Akka. Ad tegreḍ ɣer le four, ṣafi nnar, Atan tura yewwa le gratin. Ad wen-d-bḍuɣ tura morceau. Mazal-it yeḥma. Mais bon, maɛlic. Akka. béchamel, attan ad tɣelli yerkul. Mazal-itt teḥma. Attan tura. Attan illeɣs yakk lbaṭaṭa-nni. Sselq, il est très bon. Ssarameɣ ad t-tɛerḍemt. Bnin aṭas, aṭas. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, qmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne Uniwel n Sisi. Ǧǧemt-iyi les commentaires ma yella acu ur kent-yeɛǧiben ara neɣ yeɛǧeb-ikent. Fkemt-iyi-d ṛṛay-nkent. Ṛṛay-nwen yerkul. Ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit ar tufat. Tanemmirt-nwen.